Rikala suba déwasa nemonin sasih kapat, Ida Sang Prabu Malawa kairing prameswarin Ida. Ngalelana malila cita ring tengahing alas wewengkon jagat Malawa. Ledang tur ulangun pakayunan Ida Tan Sipi. Ngaksi kaasrian jagaté, kaasrian alasé nemonin kertamasih. Sayan lami, sayan kedaut kayun sang kalih, kasangra olih ipun I Taru lan sadaging alasé sami. Kagiat Ida Sang Kalih ring siptan jagaté nadaksara katiben cihna agung. Angin nglinus, sabeh tan palarapan. Nih ngancorong saking ampara tiba ring pertiwi kadi Surya Meru. Punika wantah antiga taluh sané rauh saking langit raris kaambil. Yan pirang warsa suénita taluh punika mas matemahan belibis kuning. Belibis kuning. Aruh-aruh jagat ring Malawapuri. Riantukan Ida Sang Prabu kasengguh sepa ring jagat. Riantukan Ida kabaos maputra belibis. Punika mawinan Ida ngumbara désa nyelupsup alas. Kasuin-suin jenek Ida ring tengahing alas. Parikraman Ida tan bina kadi parajana mamacul makarya ring sawah, ring wewidangan jagat Majalengka. Béh, Déwa Ratu. Rasa sing medmed asané mupoh sing alas to. Apa ja pula jeg mupu. Kadi rasa tungked tanem jeg mentik to. Yadiastun padaduanan dini di alasé, jeg ramé masih asan kenehan. Apa buin ngedes lemah? Suaran kedis to jeg muci saling sautin. Waluyané nunun i déwék, nundén magarapan, ngalih merta. Wih. Sing ada luung neken dadi petani idup di guminé. Ikan tani bredino bayo gunane Bupati Lana. Utama sajan yén sujatinné geginane dadi petani. Yén petaniné bangkrut, sing Nah, suba rakyat kelaparan. Kéto masih nyén pemerintahné. Milu ya bisa gagal to. Kénkén, bani. Wéh. Sangkania ana boga lan paboga. Uling petani nyén tekané to makejang. Ajeng-ajengané, busanané, kéto masih nyén paumahané. Sangkané da nyesel nyén dadi petani. Kéto masih nyén pemerintahné. Berikanlah perhatian yang layak kepada petani. Pang nyidang ulah tiang ané madan kerta masa jagaté. Sing kéto lho. Nak kénkén nénénan. Uling tuni tinggal uli jak bengong lonto. Ajin muni suba suécan lidiné to. Kadi rasa makejang suba ada dini di alas. Kadi loh nujak bengang bengong lonto. Nak kenapa lah dia to? Yén unduk ento saja, Beli. Tiang sing ja nampesan suécan lidi. Sing ada keneh Beli kangen nang bedik. Kénkén kangen lo. Dini raga suba sing kén kelis ajak dadua. Kadi rasa mencah suba kelatan Beli to. Pang kénkén bén Ratu Mas. Ratu Mas, Ratu Mas. Sesuunan di dalem kadén Beli tiang. Sing ja kangen unduk ngajakin Beli. Ané kenang tiang, unduk iané I Belibis sané ada di puri. Mapan ia mawak buron, kénkén répot ngenak di puri. Oh, dong Déwa Ratu. Bébék okon monto kenehang lo, hé. Jelas kan kenehang lo. Di depan. Pét nyanan ada gaé ditu di puri. Kadung tampah Belibis tekén Ida nyén. Kénkén tampah Ida. Patuhang Beli cara buron ané lénan. Nang kenehang Beli. Rara iraga uling puri. Kanti nginep raga dini ulian nyén. Kadén sangkaning I Belibis. Kudang tiban suba ajak ia dini. Kantos Beli Agung kadi asapuniki. Kadi rasa Beli nyujukin keneh itu, Pak. Sentana pianak sing ada nyén to. Ané seselang Beli, dong ujang kutai. Jani mara saget kéné, mara iluh nyesel. Kadéna patuh Belibis tekén beburon ané lén. Nyap-nyap, Beli nyén lo, nyap-nyap. Cutet kéné, Beli, tiang kal ka puri. Nah, nah, lo, men kéto ya keneh lo, kiréang jani lo. Dab-daban malu. Pang ada gén itu aturan di puri, né upon-uponé aba lo. Nah, nah, Beli. Nah, nah, lo, tempat malu. Kéné lo, lautan ba majalan jani ka puri. nah, Luh, nah, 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 Luh. Inget masih wangi beribis kami, nah. Nah, nah. Bang demen atin yo. Nah, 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 laut jalan mana? Mula kalénang éné cigén kranjangé. Sekawan. Sekawan. Yén keneh-kenehang téh jani. Mara marasa kadén nak manusa gé paling tegeh. Buktinné, sesukat i déwék dini mamarekan di Puri Majalengka. Man lantas tugas ngayin i bébék. Jag cara ngayin raja. Duh, sing kéto, Dit. Gaginané ané suba selesai jalan. Terus apa? Bang aduh, sing nyesel. Ini akat jadi bébék. Bébék belibis apa cainé? Lemah peteng. Ci ganggo cang gaé. Ci dari cang koné. Ah. Yén ci dadi cang, sing cang dadi ci. Kalau yén pikir-pikir nih gitu, déné san dadi bébék. Ayin gén Agung Istri jegég gitu. Maman sedina tinggal nagih gitu. Ini aluh nih tuh. Cara bos nyat ciwak. Sing maca koran. Ada orang risau koran. Oke, dia maksud situ. Rajin ani baca koran. Ya, diastune koran bekas cukup menambah ilmu dan membiasakan diri untuk membaca. Ulian sing nawang, dadi nawang perkembangan zaman. Tuh, pikiran ciné. Yén makita dadi bébék, buk ci céléng aluh. Yén dadi céléng, ci uti contoh. Otak kecil ci. Wéh. Héh. Ada canggung. Oh. Otak kecil cenik gitu. Cang metakon cang munyin ci busan tuh. Rerain entas, kéngkén maksud ci tuh. Soléh dingeh cang. Anaké kéweh nu mutih dadi manusa, malah ci dadi buron. Aluhné dogén tepuk ci. Yén rain tas, sing buungan ci matampah. Hah? Matampah? Oh, put-put dah. Lulang, oh. Itu kok. Ulat dah, itu nama basa. Itu. Itu boleh banget, ah. Cang, mati. Bén mani semengan. Nu midis di WC. Aduh. Ya, gitu. Aduh. Jejeh benceng. Aduh. Ternyata puas, puas. Cang bareng. Bang bareng doang. Kéngkén ci, Nék. Nah, sing kéngkén. Yadiastun koran kué cukup menambah ilmu. Aduh. Arah, jengok sing modal. Memaca gitu sebenarnya. Wéh, mabading tuh, Kak. Ci mara lemah. Memaca cerot ci itu semua biasa. Cang itu luar biasa. Sudah terus. Nah, ini terlalu. Kéné, Bu. Jeg magarang, jak ci cang alih tongos. Boman kursi, negaké ci sing bisa. Kadén ci aluh negakin kursi luung. Ih, ini mara berita hangat nih. Nah. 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 Cang prihatin tekén kekerasan terhadap anak. Ada kekerasan fisik, ada kekerasan seksual. Kéngkén ya gumi janiné. Nih, boleh alih nih. Sing dingeh munyin cang. Nih, Bu. Cara memandikan balita. Nah. Cara memasak betutu bébék. Nah. Sebelum dimandikan, sekujur tubuh bayi harus diberi bumbu. Bumbu yang dicampur dengan minyak goreng, diaduk menjadi satu. Jangan lupa tambahkan sampo. Hah? Lipatan kulit di bagian leher harus dipotong. Dipotong dengan pisau yang tajam agar mudah memasaknya. Daging bebek tersebut harus dibungkus dengan popok bayi. Hah? Ambil bagian bayi, bayi sudah siap digoreng. Tambah Minyak merica, bawang putih, dan tapia. Cang bayi né goréng, ya. Cang ada ujung bayi. Cang ujung bébék betul. Wan cang semua nganggon bébék betul. Sakit dia nang lain, tambah yang betul. Ah, jadi gitu. Iraga mamarekan nganggon ya bikin tanah ngonon. Oké, dong. Wis sah. Nah, yang gitu, ada nganggon jalan jalan. Eh, Cak. Sajan, Cak. Yéh, cening. Mémé, Déwa Ratu, ning. Rasa tiba Mémé bisa ketemu dengan cening. Oh, Panak, mé to, mé. Men bapan yo, bébék apa kuir? Lantang yang satuang mémé ning, anak istri pes satuang pianak mémé. Wéna midep saja, sekian ini. Pan. Sekian tadi. Ao, mé. Gék, gék, gék. Ngorang apa sing nyemak i Bli Bis? Mé kal kija né? Mémé kal ka puri ning. Mémé tekén to, mémé mula ngalih i Bli Bis, kal ajak mémé ka kono. Nah, jani beganten cang bebas. Sedeng luung, mé. Jeg ajak boya. Mat yang suba nganggon yo. Lén kénto, mamané nak soléh-soléh. Tugas kuat. Akampil biang tiang carun. Jeg sing nyak amah. Ento suba ngranang mémé sangsaya ning. Saja, mé. Apa ja rayunan Ida Dwagung Istri? Ya jak kéto bareng tagih ya. Apa kesesaibang mémé di pondok? Nak suba kadung ngurukang mémé cara manusa. Méh, cara manusa. Nak bareng-bareng pada aja mémé. Ento suba né mawinan mémé jejeh. Yan sing ya medal yan mémé sing ada nyé. Man, apa mé to, mé? Jagapan ning. Engkén. Seduh. Méh, méh. Kéné lan maman ci. Aduh. Aduh. Oh. Nah, kéné. Bal, eh. Kéné amak ci. Kalah ci. Cang amak né. Kalah, kalah. Tuh. Adi cing amah-amah di bés né. Ngah, benci mata aja. Jani apa kal bang ci yo? Ah, jero yang angon ada. Masa buron itu lu manusa, lu angon jani. Jangan.